Bhí Liam Cosgrave tugta don seirbhís Pibli le linge héal, agus tá an tír fíormhaíoch as an sóir seirbhís sin ag gábháil buíochas leis agus a thuairt ón óradó as an saoir a rinne sé inar thug sé túsáte de leas an náisiún na gcónaí. Le linge héal rinne sé a dhíthil institiúdí déan leathacha an stát a cosint agus a chuomhnú le misneach agus le díogras. Arma hon féin agus ar son sin féin ba bháilm a cóbhrón a dhéanamh le meic agus innín iar-Thaoiseach Liam Cosgrave a fuairbás inné. D'oibrig sé go dtíon díthilach ar son bhaointe na tíre. Bhí sé dílis don stáid, dá chreidirh agus go háirithe don chórastáin déan leathas. Bhí sé láidir, cróga agus tuiscinach, agus é ag daileáil le dúchláin bórda le ling a héal. Liam Cosgrave a rá sé garna I gábhfuil sa cethar déag sa cheantar ina chur a thuismothaí a héin agus a dhearthar Micheál ar scoil le gailige a álam in 19 cé gur irise as an dal in 19 was a hín, bhíod se le ficiil a go leorácha dí mar seo ó hain an chomóra mór ar iríomán na casca in airí ina másc. I gaslan crucha I mala clia a rugú Liam Cosgrave in 19 agus ba wach le WT Cosgrave an chead cheanara ar hir stát éireann agus a glach páirt ní amach in 19 Jeag. Chai sé tréimh sé san arm agus cháilú sé mar abhcóide a chuair se leis an folaíocht go luath ina dhééisin. Tá don dal in 19 sa trí agus chai sé sealanna ina ara grothí coigríthe agus ina ara tionscail agus tráchtala ba a bhí ganas ar chead hoscarach na tíre seach an na náisiúnaithe. Tá ina cheanara ar ina gaal in 1965. In 19 was a dá bhí a cheanarachta muil tuisgur a héna bháin sa fáirtí a bhí géirí taú le bille an réaltais faoi choranna in neadan an stáit. Ach nar a bhharí díl seirí beirt in nonsaí buamala I mala clia tróna na bhátala has an fáirtí leis. Tá Liam Cosgrave an na híiseach in 19 was a trí ar chóiríaltas idir faoina gael agus páirtí in Loch Dibre trá ar goling le fáiban na móra economiaachta agus landala na honsíthe buamala inar maríú trochas a trí daine I mala clia agus a muinechain an bhíon dar geann ina másc. De glach Cosgrave seasamh an leidir ar chuirsaí slándala agus bhí sé go tréin I gcuine an IRA. Ag an am céanna bhí líomhantí a dul thart go raibh heavy gangs na Gardaí a tuairt troch ide de phoblachtánach agus is tólam gur duineach damáiste go politiúil don rialtas ag an am. Bhí conspóid ann idir an tara cosanta Donegan agus an tuachtar ó dálaigh nuair a thug an tara cosanta thundering disgrace agus baléir go raibh Cosgrave níos baúla don ara cosanta ná don uachtarán agus d'éirigh an tuachtarán as. Mar sin hain Gerry leis an réaltas dlíthe teamhlaí agus sihir a leasú agus ardíú ícíochtaí leasa hósealaí. Cuca sinnéad an chóiríaltas a bheith tofa fógraíú go Gerry a chuir leis an réachtarnas go gaithí pás ar léada áil sa gailige leis an ardteiste maracht a ruthú. Curú Gerry leis an réachtarnas a bhí an revision gailge bheith daoine le gobar sa stát Herbhís. Curú córasan na áitgur tugu a hantas na marcaní breise daoine ach níor curún córasin riamh bhaimar is ceart. Agus sé an torbhíir sin go nearna an cinenne a rinne réaltas Cosgrave a seatas a ceair gur chuir sé tús le Gerry réig an teanga gáíre sa stát Herbhís. Far crafach bhata Liam Cosgrave an neadan reachtaíocht a réalta séin maidir le frith dhéanúint in 19 was a cethar. Gerry sé as mar cheanara ar ina gael in é olbhua í na fáils an ótáchan in 19 was a seacht ach ba bhó a him I mar an rudaí cos leis na caplie a gcónaí.